Kõigepealt mul on õudselt hea meel, et täna on külasentse abile. Ma loodan, et mind on väga hästi kuulda. Kas te kuulete mind? Ja käes on jõuluaeg ja veel 3 nädalat tagasi saime me kokku ühe ilusa suure kuuseaasi lõues. Ja mitte keegi meist ei jõutnud ega julgenud veel loota siis, et lumi on jõuluks meil siin mere ääres ja täitsa maas. Minu süda läks täitsa hetkeks, kui ma nägin neid suuri lumeräitsakaid täna taevast alati tulemas. Et see õige tunne jõulurahutuse asemel, see jõulurahu hakkab meile väikselt põue pugema. Täna on siis meie majal selline kulminatsioonpäev. Me oleme sattunud rehetuppa ja me oleme nädalaega tähistanud meie majas vanaja jõule läbi erinevate tegevuste, läbi erinevate külaliste. Ja siin kohele on öelda absoluutselt kõigile lastevanematele, lastele ja õpetajatele suure aitäh. Te olete ennast tohutult kokku võtnud ja väga kaitsvaid asju küpsetanud. Ja see silma juhul, mis meil on olnud siin laste kätetööga laua peal on olnud lihtsalt toimustav. Et ette ruttavalt enne veel, kui ma luban meie lapsed siia lavale, ei tahan öelda, et meie näidendi lõppedes liiguvad meie väikesed ja suured lapsed ussitantsuga rühmadesse. Nii et lasta ja lastevanematel paluks ussi sappa võtta. Koolilapsed ja koolilapsevanemad etenduse järgselt jäävad saali. Ja kui te olete kõik oma jõulupakid kenasti kätte saanud, siis me ootame teid jõulukohvikusse head ja paremat mõitsma. Nüüd on ka teie ees väike meenutus sellest, kust said alguse meie juured. Seks, et ei saa luua midagi, millel ei ole alust. Ja see, mis on olnud kaua enne, juu on see olnud ikka mingi põhjusega. Nii et lavalapsed on teie ja ilusalt pidutuju teile, ilusalt jõuluaega ja kohtu muuemast. Thank you.
Thank you.
neli, viis, kuus.